infarto, vamos a dar electroquinasa o tiene criterios para angioplastia de rescate o tiene tal, vamos a hacer el caso. Entonces uno lo que hace es puro bla, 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 pero más como tal, mentira. Pero uno tiene mucha limitación en ser cardiólogo clínico. Y el intervencionista es tan intervencionista que desde el punto de vista de la parte clínica uno le lleva una muleta. Porque lo que hace es muy bien cateterizar, muy bien hacer o colocar stent, muy bien, si es posible, colocar dispositivos, todo lo demás, pero ellos se van quedando atrás en la parte de, por ejemplo, lo que son estrategias terapéuticas para disminuir morbo y mortalidad de una paciente. Y tenemos la especialidad de cardiología, cirugía cardiovascular, donde dice usted es cardiólogo, usted no qué. O sea, yo agarraba puntos, yo hacía tal, era cuando era residente o médico interno. Pero que yo sea capaz de abrir un tórax y de tal, me raspara. Hacer otra pregunta más fácil y no lo voy a hacer, no lo voy a hacer. Zapatero a sus zapatos. Así es. Yo sé diagnosticar toda la cardiopatía, yo sé decir, bueno, este va para cirugía, este va para tal, pero hasta ahí llego. Cirujano agarrar un zapato, cardiólogo intervencionista agarra un charco o babilla, le revascularizar la coronaria, no sé si tal, si se le puede colocar un stent en una prótesis, pero que yo lo haga no tiene que tener y no ser no hacer intromisión a una especialidad donde verdaderamente uno ni está preparado ni verdaderamente debería de meterse. Doctor, ¿esa no es la misma clase que vimos la última vez? No, porque aquí la clase anterior, yo voy a dar como un recuento. La clase anterior, esta va a ser cortita. ¿Por qué? Porque tengo que hacer el examen a Brito, creo que el apellido Brito, ¿no? Y voy a dar revisión a 16 de ustedes que quieren revisión. Sin embargo, cuando yo di las notas, estaban anotados 6. No me pasaste 6 anoche y aumentaron de 6 a 16 que quieren revisión. Entonces eso me va a quitar tiempo. Y yo de aquí tengo que salir esmollejado porque tengo un reverendinar de paciente allá en el Seguro Social que si me demoro mucho termino a las 3 de la tarde viendo a blanco y negro del hambre. Porque no me da tiempo ni de hablar ni de tomar un café. Doctor, si se demoró, entonces esmollejado hay que andar aquí. Sí, claro. Porque si no, me tienen a las 3 de la tarde viendo vergación, no sé si es blanco, si es negro, si es azul, de lo que tengo es hambre, lo que me quiero ir para el fondo. Sin haber tomado solamente un café que salí temprano en la mañana, que fue antes de dar la clase de hoy. Pero por eso tenemos que... Entonces voy a dar un recuento de la vez pasada. O sea, la vez pasada hablábamos más mínimo de la ocultación y del examen físico. Habíamos dicho, bueno, te colocas del lado izquierdo, del lado derecho del paciente. No te coloques del lado izquierdo, sino del lado derecho.
Y tenéis que, en semiología es inspección, que es la vista, que es palpación, que es el tacto, percusión, que no sirve para nada en cardiología, y tenéis la ocultación. Y cuando llegamos a la ocultación decíamos, bueno, ahora utiliza esto que verdaderamente evolucionó desde un pinar, como en tal, que era como si fuera una campana unida por un puente y tal, y Hipócrates le llegó a pegar la oreja al paciente en el pecho para ocultar el corazón. Pero después dijeron, bueno, no, el pinar vamos a utilizarlo tal, vamos a diseñar una membrana, vamos a diseñar que tenga una campana, esto que tenga una conexión principal, y esta conexión principal que tenga dos conexiones, uno para el oído derecho y uno para el izquierdo, para que se oculte. Esto lo vamos a utilizar la membrana del estetoscopio para los sonidos de tono alto, y la campana lo dejamos para los sonidos bajos. Si escucho mejor con la campana, yo digo que el tono es bajo, y si lo escucho mejor con la membrana, yo digo que el tono es alto. Y esto tiene giro aquí y abro la membrana, giro aquí y abro la campana. O sea, sencillamente así. Ocultar corazón. El corazón tiene foco de ocultación tradicional: mitral, aórtico, pulmonar y la trípula. Y aórtico accesorio. O sea, son referencias anatómicas, porque verdaderamente cuando yo hablo de foco mitral, yo estoy muy cerquita de la válvula mitral, y todos los sonidos que se producen en la mitral yo los voy a poder localizar con mayor nitidez en el foco de la mitral. Si yo me voy al pulmonar, yo voy a ocultar con mayor intensidad y con mayor claridad todos aquellos sonidos que produzcan de la válvula pulmonar, y así sucesivamente de los 5 focos de ocultación tradicional en cardiología. Entonces ahora vamos a hablar de los sonidos normales. Donde el paciente es de uno de 15 años y gripe le ha dado en los 15 años. ¿Qué voy a ocultar? Primer y segundo ruido. Primer ruido, ¿a qué se debe? Bueno, el cierre de la aurículo ventricular, mitral y trípula. Luz. Y voy a seguir el cierre de la semilunar, pulmonar y aórtica. Luz. Bueno, y hoy vamos a hablar de sonidos accesorios. Es decir, además del Bluetooth, yo voy a ocultar cuando la pulmonar y la aórtica tienen dificultad para abrirse. Porque el Bluetooth constituye el cierre solamente de las válvulas. La apertura o la abertura, o que se abran las válvulas, no produce sonido. Las válvulas se abren y no producen sonido. Solamente las válvulas producen sonido en su cierre, y yo lo simulo mucho a una puerta que me la acaban de instalar el carpintero. Tiene una bisagra buena, de forma de que si yo abro la puerta, yo no escucho nada abriendo esa puerta, está nueva. Si yo cierro la puerta choca contra el marco, y es cuando produce un ruido.
Si esa puerta llegase a sonar cuando yo la abro, es porque la bisagra hace no, la bisagra nueva, esa bisagra es tan vieja, se están pegando. Yo debería abrir esa puerta y silencioso, yo no tengo que estar. Yo solamente voy a escuchar cuando yo la cierre, cuando toque con el mano. Entonces, de forma de que ustedes normalmente van a escuchar un sonido cuando solamente la puerta cierra. Si esa puerta llega a chirriar o a producir un sonido durante su abertura, cuando yo la abra, ustedes dicen esa bisagra está vieja y obsoleta. Algo está pasando con eso. Eso le metieron gato por liebre, le dijeron que eso era nuevo y es más viejo que Matusalén. Entonces, así verdaderamente son las válvulas cardíacas en el corazón. Si ellas llegasen a producir un sonido durante su abertura, decimos algo está pasando en esas válvulas cardíacas, porque ellas deberían solamente sonar durante el cierre. Y verdaderamente vamos a estudiar hoy día algunos sonidos asociados al primero y el segundo grupo. Y ejemplo de ello vamos a estudiar la apertura de la válvula aórtica y pulmonar. Si la válvula aórtica y pulmonar están normales, ellas no deberían sonar durante su apertura. Si están estenóticas, es decir, que le cueste para abrir, ellos van a producir un sonido, porque verdaderamente están endurecidas y no se están abriendo de forma natural, de forma normal. Por eso aquí dice aumento del número de los ruidos cardíacos. Y vamos a darle el nombre del ruido de expulsión, chasquido o clic. Expulsión, ¿por qué? Porque verdaderamente al abrirse se va a producir una expulsión de sangre. Chasquido, bueno, porque van a producir como un sonido, clic, o sea, esos son signos. Y cuando son las válvulas pulmonar y aórtica, tienen la característica que se produce en protosístole, es decir, al principio de la sístole. Entonces son de frecuencia alta. Cuando yo digo frecuencia alta, ¿qué estoy diciendo? Que yo las voy a ocultar mejor con membrana, con tono semejante a los dos componentes principales del primer ruido cardíaco. Y el primer ruido cardíaco es el cierre de la mitral y de la tricúpula. Estos coinciden con la máxima apertura de las válvulas semilunares correspondientes a la aórtica y a la pulmonar. Entonces, si yo digo que son protosistólicos, yo voy a localizarlos aquí, primer ruido, y después del primer ruido, muy cerquita de él, yo voy a localizar el chasquido de apertura de la pulmonar o de la aórtica, clic o el otro sinónimo. Entonces, para que ustedes sepan cronológicamente dónde van a localizar el chasquido de apertura, clic y eso obedece al cierre o a la estenosis de la válvula pulmonar o aórtica. Entonces aquí en esta parte, en la primera parte de la sístole, protosistole, y eso, si yo escucho un ruido aquí, yo voy a conseguir o yo voy a sospechar que hay una estenosis congénita de la válvula aórtica o estenosis congénita de la válvula pulmonar, y si no es congénito, eso se produjo después que el paciente estuvo en la edad adulta. Entonces, en el fonocardiograma, yo tengo unos CD más viejos que los dinosaurios, pero aquí en los fonocardiogramas está el primer ruido cardíaco, un segundo sonido muy cerquita del primer ruido, aquí está la sístole entre el primero y el segundo ruido, aquí está la diástole, y
Y por eso le llamo a estos pequeños silencios y gran silencio, porque en frecuencia cardíaca normal la sístole dura en menor tiempo que la diástole. Y aquí estamos guiando los ruidos cardíacos con un trazo electrocardiográfico, que esta es la onda P, URS, onda T, P, URS, onda T, tal, sonido. Entonces aquí, cuando están muy cerquita del protosístole, es el chasquido de apertura de la pulmonar o de la aórtica por estenosis de alguna de estas partes. Entonces, vamos a ver, ahora no van a estar en la primera porción de la sístole, sino que ahorita nos vamos a rodar como más allá del protosistólico, y eso es mesosistólico o telesistólico, es decir, a mitad o al final de la sístole. Dicen que esos son sonidos de frecuencia igualmente alta, y si yo digo que son de frecuencia alta, yo lo voy a escuchar mejor con la membrana que con la campana. La campana tiene la capacidad de escuchar con mejor sonoridad los sonidos de tono bajo y la membrana los de tono alto. Entonces, si yo digo que es de frecuencia alta, yo debería de ocultar esos sonidos con la membrana del estetoscopio, con la membrana. Y a menudo chasqueante, es decir, que también son chasqueantes. En el prolapso de la válvula mitral coinciden con la expulsión sistólica máxima de la válvula en la aurícula izquierda y se atribuyen a la tensión súbita de las válvulas redundantes y a la elongación de las cuerdas tendinosas. Ustedes habrán escuchado, ¿no?, que fulanita de tal o presetito tiene un prolapso de la válvula mitral. El prolapso de la válvula mitral no es nada más que el dibujo que ustedes están viendo. Es sumamente fácil de ver. Cuando nosotros nacemos con estas cuerdas tendinosas más largas de lo normal, estas cuerdas tendinosas más largas de lo normal van a dar chance a que haga esto, porque en condiciones normales ellas deberían de cerrarse aquí en esta línea punteada, de forma de que si suben y tratan de introducirse en la aurícula izquierda, yo digo que esto es lo que llamamos prolapso de la válvula mitral. Es decir, alguien nació con unas cuerdas tendinosas más largas y esas cuerdas tendinosas suben más por ser más largas y las válvulas tratan de meterse a nivel de la aurícula izquierda durante la contracción del ventrículo. Entonces, normalmente donde ustedes van a ver que este borde que ustedes ven de la válvula mitral debió quedarse aquí en esta línea punteada y acá, solo que hay prolapso de la válvula mitral y ellas tratan de introducirse en la cavidad de la aurícula izquierda. Y eso es prolapso de la válvula mitral. Y el prolapso de la válvula mitral da un sonido chasqueante que puede ser mesosistólico o telesistólico. Puede producir un sonido de tono alto y pudiéramos llegar a ser tan expertos en semiología que si yo oculto un sonido en mesosístole o en telesístole, yo puedo decir, pudiera tener un prolapso de la válvula mitral. Sí. Entonces, si es mesosistólico o telesistólico, vamos a verlo aquí o acá. Y acá vamos a ver los sonidos de prolapso de la válvula mitral o sino de frote pericárdico. El frote pericárdico no es nada más que en pericarditis, donde el pericardio visceral y parietal rozan, y dicen los semiólogos que se parece mucho al sonido que si yo agarrara un cuero, una piel de cuero, y que yo agarro al cuero y lo raspo el uno con el otro, la lámina de cuero el uno con el otro, eso es muy parecido a lo que se escucha con frote pericárdico. Y donde yo voy a escuchar ese rozar el pericardio visceral y parietal en meso o telesístole. Entonces, ese puede ser otro sonido que es diferente a lo que ustedes normalmente pudieran escuchar. Las estenosis siempre van a estar en frote.
Entonces las estenosis siempre van a estar en proto. Entonces tenemos que tener un oído sumamente educado para yo decir está en protosístole. Y si lo oculto mejor en el foco aórtico y pulmonar, yo digo, bueno, ese es estenosis pulmonar y aórtica, porque está en protosístole y lo oculto con mejor nitidez o con mayor nitidez en los focos ocultatorios tradicionales y está al principio de la sístole. Si ya el sonido se cambia de lugar y va a mesosístole, yo digo, bueno, hay prolapso, pudiera ser prolapso de la válvula mitral, y si hay un sonido raspante al que yo froto un cuero, una piel de cuero contra el otro, entonces puede ser frote pericárdico, que eso es nada más que pericarditis, una inflamación del pericardio, donde verdaderamente el pericardio visceral y parietal puede rozarse el uno del otro sin producir sonido, porque son superficies muy lisas, muy pulidas. Si empiezan a inflamarse tanto el pericardio visceral y parietal, pierden su superficie lisa y se transforma en una superficie rugosa y comienzan a sonar el mono. Entonces acá vemos en fonocardiograma, primer ruido, aquí veíamos los protos históricos, se mudó para la mitad o puede ser por acá, y si yo lo escucho acá y acá, yo entonces puedo decir frote, un tercer o un sonido, un clic o un chasquido de apertura de prolapso de la válvula mitral o de frote pericárdico. Chasquido de apertura de la mitral. La mitral, cuando se abre, como les digo, ninguna puerta que se abra, que esté nueva, va a producir un sonido. Si la mitral cuando se abre produce un sonido, la mitral tiene problema. Y si suena durante su apertura, entonces ya estamos en un terreno de patología como tal. Entonces dice que el chasquido de apertura de la válvula mitral es un ruido de escasa intensidad, pero de timbre agudo, que aparece después del segundo ruido. Ya nos mudamos de sístole para la diástole. Es protodiastólico, es decir, al principio de la diástole, o sea, al comienzo de la diástole, a nivel del foco mitral, aparece en estenosis de la mitral por vibraciones de la válvula endurecida. Siguiente. Entonces, sencillamente aquí, antes de que me dé la cuestión del gancho, yo digo proto acá es donde está. Si yo consigo loop, dup, y consigo un sonido acá, yo digo la válvula, y si estoy en el foco de la mitral, yo digo hay un chasquido de apertura de la válvula mitral, y eso me hace sospechar de que esa válvula está endurecida, la cuesta a abrir y tiene una estenosis de la mitral. Entonces en ese sitio vamos a localizar los sonidos de estenosis de la válvula mitral por estenosis reumática de la mitral, y en un caso característico de pericarditis constrictiva, o lo que han ya denominado los semiólogos galope pericárdico. Siguiente. Aquí vemos acá, primer ruido, la sístole limpia, sin ningún sonido, loop, loop, y después del loop aparece este sonido. Aquí se aparece este sonido que le va a decir que sencillamente cuando la válvula mitral se abre, produce un sonido que no debería producirse. Entonces, todo sonido que aparezca acá después del segundo ruido, es decir, en protodiástole, me hacen sospechar en una estenosis de la válvula mitral o en caso de pericarditis constrictiva. Sigue. Galope o ritmo de galope. El ritmo de galope es porque al primer y al segundo ruido se le suma un tercer ruido.
Entonces podemos tener galope izquierdo, galope derecho, dependiendo de la cuestión. Ahora vamos a sacar las válvulas del sonido, del productor del sonido. Vamos ahora a introducir las paredes ventriculares. Entonces, ¿qué produce el tercer ruido? Ya no van a ser las válvulas, ya van a ser el músculo cardíaco que está enfermo. Y el tercer ruido o ritmo de galope lo vemos en insuficiencia cardíaca congestiva como el exponente máximo de un tercer ruido o ritmo de galope. Y ahí, ¿quién está enfermo? El músculo cardíaco, que cuando la válvula mitral se abre y consigue la sangre unas paredes delgadas, débiles, con trastornos de distensibilidad, esas paredes van a vibrar y van a producir un tercer sonido. Entonces ya no estamos en válvula, sino que estamos en pared. Pared ventricular derecha o izquierda, dependiendo si el galope es derecho o izquierdo. Dice, es un ritmo de 3 tiempos que aparece durante la diástole por agregarse a los ruidos normales un tercer ruido patológico de origen muscular. Es decir, ya no tiene nada que ver las válvulas cardíacas. Siguiente. Podemos tener un galope izquierdo y suele exagerarse después del ejercicio, ocultándose principalmente en el foco de la mitral, y si es derecho suele exagerarse también después del ejercicio, ocultándose principalmente en el foco tricuspide. Entonces los galopes los dividimos en sistólico y diastólico, y los patológicos nos vamos a enfocar no en sistólico sino acá, en diastólico. Entonces los galopes diastólicos pueden ser auricular y ventricular. El auricular es el cuarto ruido, el ventricular es el tercer ruido. Dale. Galope diastólico ventricular, tercer ruido. Dice, aparece durante la fase de llenado rápido ventricular, siendo entonces un galope mesodiastólico, que es de frecuencia acústica relativamente baja. Y si yo digo que es de frecuencia baja, yo tendría que ocultarlo con la campana. No lo voy a ocultar mejor con membrana. Yo creo que el objetivo, de esta clase es más que ustedes se familiaricen con esto. Porque yo digo, el tono alto con que usted lo va a ocultar. Con la membrana. Y el del bajo con la campana. Pero yo he preguntado eso a otros cursos y dicen, no sé, tono alto yo creo que es que se escucha muy escandaloso, y si es de tono bajo se escucha con dificultad. Entonces aquí no entra la lógica. Entonces diastólico ventricular, tercer ruido, aparece durante la fase de llenado rápido ventricular, siendo entonces un galope mesodiastólico, es de frecuencia acústica relativamente baja, cuya intensidad varía de manera considerable. Adelante. Se escucha mejor cuando la campana del estetoscopio se presiona solo lo suficiente como para sellar la piel en el ápex, o si no, lo oculto en el borde esternal inferior izquierdo. ¿Y cómo voy a colocar al paciente? En posición supina o en decúbito lateral izquierdo. El frote, el galope, ¿dónde va a estar? En mesodiástole, donde lo voy a conseguir por aquí después del segundo ruido. Proto, meso, telediástole, lo voy a ocultar en acá. Tercer ruido, en mesodiástole, aquí. Entonces, si vemos un fonocardiograma, primero y segundo ruido, la sístole está limpia, sin ningún sonido, el loop, y después del loop aparece, aquí no está tanto en mesodiástole, debería de estar como por aquí, el tercer ruido. Pero bueno, en este ejemplo dicen que hay un tercer ruido o ritmo de galope que está supuestamente, teóricamente, en mesodiástole. Démosle a la siguiente. Tercer ruido ventricular, causas. Donde yo voy a decir, cuando yo oculte un tercer ruido, en qué enfermedad voy a pensar.
Yo voy a pensar primeramente en insuficiencia cardíaca congestiva. Y después pienso en las demás, en las que dicen ahí. Dice insuficiencia cardíaca congestiva y sufrimiento miocárdico se oculta mejor en decúbito lateral izquierdo después del ejercicio, haciendo ligera presión con la campana del estetoscopio porque es de tono bajo. Siguiente. Y ahora vamos con el cuarto ruido. El cuarto ruido entonces lo vamos a ubicar en presístole. Presístole. Este es el primer ruido. Sí, antes del primer ruido estamos en la pre, antes de la sístole, presístole, cuarto ruido. O sea, cronológicamente se ubica acá, antes de que ocurra el primer ruido, porque el primer ruido significa que estamos empezando con la sístole. Loop, du. Loop inicia la sístole, du terminó la sístole. Entonces, antes del loop, yo voy a escuchar el cuarto ruido. Entonces aquí vemos cómo está primero y segundo ruido, la sístole está limpia y el cuarto ruido está muy antecito del primer ruido. Antecito del primer ruido, y por eso yo lo llamo presístole, porque si me agarra aquí ya comenzó la sístole, y la sístole dura entre el primero y el segundo ruido. Es presístole. Sístole acá. Para que sea presistólico debe estar antes del primero. ¿Qué voy a pensar cuando yo escuche un cuarto ruido? En hipertensión arterial con hipertrofia ventricular izquierda, insuficiencia cardíaca congestiva, en infarto agudo del miocardio, en estenosis aórtica, en hipertensión arterial pulmonar y en estenosis pulmonar con hipertrofia del ventrículo derecho. Vamos con galope de suma. Ahora no es primero, segundo ruido, que lo normal. Me habló de tercero, cuarto ruido y ahora me dice que es de suma. ¿Cuándo es un galope de suma? Cuando el tercero y el segundo se van a unir. ¿Por qué? Porque hay una taquicardia. Entonces, en galope de suma, el paciente tiene que estar en taquicardia para que la diástole sea tan rápida que el cuarto y el tercer ruido se muden a un solo lugar. Y por eso es de suma. Galope de suma. ¿Por qué se sumó? Porque está taquicardia y la diástole es tan corta que el tercer ruido y el cuarto ruido se mudaron a un solo lugar y se sumaron el tercero y el cuarto, cayendo los dos en un mismo momento. Dice, cuando existe taquicardia o cuando existe un retardo en la contracción auricular y se fusionan los dos tipos de galope, auricular y ventricular, se ocurre el galope de suma. Siguiente. Aquí vemos en el fonocardiograma, primer y segundo ruido, la sístole está limpia. Tenemos la diástole porque está el segundo ruido más la repetición del segundo. Aquí había un tercer ruido y como hay taquicardia, los dos se unieron acá y por eso es galope de suma. Pero tiene que haber taquicardia. Siguiente. Y bueno, no hay más ruido. No hay más ruido y los ruidos que vamos a ver después son soft, que son diferentes. Vimos que los ruidos que pudieran utilizar, pudieran provocar las válvulas al abrirse o al cerrarse y cuando las paredes ventricular derecha e izquierda pudieran estar enfermas, como en caso de insuficiencia cardíaca congestiva o infarto agudo del miocardio, o en estenosis de algunas válvulas donde enfermarían al ventrículo, quedaría el tercero, cuarto ruido y ya veíamos un sonido que lo produce una cardiopatía congénita que es el prolapso de la válvula mitral
Y el prolapso de la válvula mitral da un sonido que está a mitad de la sístole, por eso es mesosistólico o telesistólico, además de que en ese momento también pudiéramos sospechar enfrote pericárdico. Profe, ¿cómo hace para diferenciar un galope de suma con el ruido si no se une como en mesodiástole? Okay. O sea, para yo saber que es un galope de suma, primero tengo que tener taquicardia. En insuficiencia cardíaca congestiva siempre el paciente también va a estar taquicárdico. Y te voy a poner un ejemplo típico de lo que a mí me ocurre en el hospital. Doctor, el paciente llegó en insuficiencia cardíaca congestiva, ¿no, verdad? ¿Y por qué llegó en insuficiencia cardíaca congestiva? Doctor, mire, tenía disnea que evolucionó a disnea paroxística nocturna, que el paciente se levantaba en la madrugada. Los pies lo tenía como unos jamones, mucho edema. Lo oculté y tenía crepitantes en mareas ascendentes, tenía un reflujo hepatoindural, tenía ritmo de galope. ¿Y cuánto fue la frecuencia cardíaca de ingreso? 73. Ustedes han escuchado los videos o los chistes de Nando. Papi, ¿te estás escuchando? Papi, ¿te estás escuchando, papi? Ah, papi. Mira, papi, o sea, vos tenés como un mojón ahí metido, revuelto. ¿Sabes por qué, papi? Porque en insuficiencia cardíaca nadie llega en insuficiencia cardíaca congestiva con una frecuencia normal, papi. ¿Será que no ocultaste y metiste un mojón poniendo 73 para que él crea tal? Entonces, en esos casos, yo los agarro en la bajadita. Pues yo digo, yo voy a ver, él me está construyendo de que disnea evolutiva de grandes esfuerzos, evolución a mediano esfuerzo, después a pequeño esfuerzo, después ortornea, disnea paroxística nocturna, en marea ascendente, crepitante, irritación yugular, edema de miembros inferiores. Y ver que cometen un error que entonces ya esa verga ya, yo digo, me estáis mojoneando con la frecuencia, me estáis mojoneando con todo lo que me dijo. Entonces por eso yo le digo, Nando, te estáis escuchando, papi, volverme a repetir ese número, papi. Papi, dentro de la fisiología, la insuficiencia cardíaca es normal cuando te llega así descompensada. ¿Verdad, papi? Que no, porque el sistema nervioso simpático se activa, la adrenalina está alta. ¿Y adrenalina qué produce, papi? Ay, doctor, creo que parece ser que cuantifiqué mal. Sí, papi. Entonces, cuando uno sabe, ya yo la he echado, caminar en el mundo. Y esos mojones ustedes los van a aprender a buscar. Cuando sepan mucho, van a decir, mira, el mojoncito ese mojoncito está ahí mal. Entonces, por eso les digo que entonces